Come cazzo perdiamo così dai Dai partita regalata Porca puttana dai Poi dite che uno non si deve incazzare Ma come fai così Come fai così le partite regalate cazzo Eh vaffanculo vai pure te Vai via Coglione di merda dai Dai le partite regalate Porca puttana No no raga Basta basta Mi son cazzato Che cazzo c'è qua Rinconvenza gratuita sta minchia Una super cassa gratuita Attenzione mega cassa Vediamo cosa c'è dentro Sto cazzo c'è dentro I'm not gonna give in Take a last shot Michael J. I got nightmares in my head I fear that the thoughts build up until I can't hear That my mind fills up into a creature And it haunts me somewhere much deeper Anxiety Filling up every space No privacy And silently It could build and build until you finally see Whoa It's taking over Damn no closure Moving closer No exposure I just wanna be a loner Some can't stay sober Looking over all their shoulders Like moving boulders Just to get out of the home It sucks I've had enough I don't wanna feel the stuck Under the rug All my problems that I show Andiamo ad aprire tutte queste cose qua Allora negozio Che cosa c'è negozio Che cosa c'è Superstar gratuite Super raro 100 monete Mitico Legendario Legendario Star legendaria Nuova skin di Bonnie Mamma mia Partiamo con il botto Raro E vabbè Adesso pretendiamo troppo Rimane raro Super raro Attenzione perché Sbloccare RT Manca poco Super raro Questa è un'altra rara Niente da fare Nemmeno qua Mitico Attenzione Mitico E vabbè Gadget Buono Buono Mitico Ancora mitico Eh vabbè Potevo andarci meglio Raro Ancora raro Ancora raro Epico 500 per 2 Super raro Attenzione Super raro Super raro Manca sempre meno Super raro Mitico Legendario Legendario Ancora Ancora Legendario Overdrive Di questo qua Che non mi ricordo Ma come si chiama Mamma mia Super raro Epico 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 Super raro Vediamo se troviamo Epico Epico Niente da fare Raro Ancora raro Ancora raro Epico Epico Ancora epico Niente niente Si è fermato adesso Super raro Epico Ancora Raro Ancora raro Ancora Raro Ancora Ancora Niente Dai Vogliamo Il Legendario Ok Adesso ci sono Sette Super casse Sette Super casse Vediamo di trovare qualcosa di epico Anche qua Attenzione Nuova skin Monete Attenzione La carta che lampeggia E' una nuova skin Di Rock Attenzione Attenzione Perché lampeggia qualcosa Eh Nuova skin Di Shelly Vediamo cosa c'è qua dentro Niente Vediamo se c'è qualcosa qua Niente da fare Attenzione Attenzione Lampeggio Oh Skin Di Frame Vabbè Vediamo cosa c'è qua Niente Buo raga Spacchettamento Gratuito Non ti spiace Non ti spiace Anche perché abbiamo trovato qualcosa di interessante Andiamoci a fare questa classificata Andiamo in oro Dai Footbrawl In footbrawl Mi prendo i fratelli Partiamo già Così 1-0 Per noi No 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 Questo è un errore grosso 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 Attenzione Lui l'ha fatto più grosso Mamma mia Mamma mia Se lo insegniamo in quel modo vabbè andiamo a recuperare tutto allontaniamoci con la palla vado a fare un bel gol e vinciamo la partita due a uno altra star rara vabbè chi cazzo è questo qua allora raffagemme raffagemme i fratelli vediamo che cosa riusciamo a fare con i fratelli fragelli facciamo fragelli ecco la uccidiamo dai mi ha ucciso prendetelo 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 dai prendete tutto prendete tutto che sto arrivando no no questa doveva essere vinta sta partita sta partita doveva essere nostra no raga non lo accetto questo era nostra sta partita qua andiamo a vincere va allora andiamo a scegliere di nuovi fratelli perché mi sono trovato bene ho fatto fragello vai affanculo vai vieni qua vieni dove sei coglioni di merda cazzo cazzo andiamo a vincere almeno il secondo non lo so porca troia con una bomba ma ho distrutto ma non lo so se è normale una cosa così vabbè abbiamo perso pure questa che ti da vuoi eh l'ho distrutto non lo so non lo so